mga ngot sa pagtubod. Nas ikawadong aldaw na kita kan novenary ng Katipanan. Novenary sponsors Mr. and Ms. Francisco Olivares Jr. and family, Mrs. Erlinda Mansala and family, Mrs. Norma Torres and family, Ms. Nemia Ducot, Elena Almazan and family, Mr. and Ms. Danilo Niebres and family, Erwin and Maweth Malion and family, Mayor and Ms. Fersembulan and family, Fortuno family, Mercy and Owen Penetrante and family, Engineer and Ms. Claro Fortuno and family, Mr. and Ms. Elmer Registrado and family, Mrs. Carmen Haber and family, Estelita Nantes and family, Lazarte Remedio family, Oscar Bersabe and family, June Bersabe, Mrs. Bernardita Salvadora and family, Fordan Manugo family, Agnes Saraspe and family, Fabio and Aimee Pacardo Villarreal and family, Mr. and Ms. Domingo Palmes and family, Mrs. Esther Oxiano and family, Mr. and Ms. Abelino Alvina and family, Abelina Peñales and family, Aida Navarra Kin, Durana family, Mr. and Ms. Martin Obrero and family, Helen Puntillas and family, Poring Tabornal and family. Sponsors in attendance, San Miguel, Santiago Old, Napasema, Sacred Heart Association, Knights of Columbus, Committee on Vocation. Siring man ang misanguan dinudulot sa mga minasunod na intensyon. Misa pasalamat kan mga minasunod. Riza Gratil, Rico Durana, Mr. and Ms. Jesus, and Asuncion Enciso and family, Magdalena Bombase, Maria Aprili Villas, Misa pasalamat for birthday, Walter Lavilla. In honor of Our Lady of Katipanan, dulot ni Vic and Vince Bailon. Special intentions for healing, dulot ni Nelly Brina Kaidan family. In honor of Our Lady of Katipanan, dulot ni Tiffany Lynn Pandes. Petition ni Mr. Henrico Niebres. Para sa mga kalagkan mga minasunod, Abundio E. Norbert, dulot ni Maribel Vicente. Alejandro E. Candida, dulot ni Teresita Reginaldo. Anyano, dulot ni Nicolas Ferrandes. Augusto Edita, dulot kan Recepcion Brigala family. Avelino, dulot ni Marieta Baluca and family. Baby Angel, dulot ni Maribel Vicente. Beatrice E. Alejandro, dulot ni Dang Vasquez Iriola. Caridad, dulot ni Lenny Pornilius and family. Misa Kumon ni Mr. and Ms. Jose Tubong Banua. Para sa kalagman ni Corazon, dulot kan Velasco family, saka ni Engineer and Mrs. Cesar Septimo and family. Kalag ni Domingo, dulot ni Mrs. Norma Galvante and family. Edwin, dulot ni Durana family. Erlinda, dulot ni Mr. Perfecto Almasco and family. Ernesto, dulot ni Jean Balaton family, saka ni Sanit Tormes. Para man sa kalag ni Flora, dulot kan Abalya family. Francisco, dulot ni Nicolas Ferrandes. Loretta, dulot ni Janet Rule. Melvin, dulot ni Mrs. Norma Arroyo and family. Misa Kumon ni Nicolas Ferrandes. Nicolas Beda Jr., dulot ni Jose Priela Clan. Prisca, dulot kan Espanyo family. Redemption, dulot kan Lee family. Redemption Lee, dulot ni Mr. and Mrs. Salvador, Annie and family. Kalag ni Roberto, dulos ni Nicolas Ferrandes. Salvador E. Flora, dulot ni Analisa Rebolado and family. Victorio, dulot kan Orias family.
Saka misa pasalamat ni Melvin Bailon. Matindog po ang gabos. Sa ngaran ka na Ama, asin ka na Aki, asin ka na Espiritu Santo. Amen. Ang grasya ni Jesucristo, ang kagurangnan ta, ang pagkamot kan Dios, asin ang pagkasumaro ka na Espiritu Santo, mapasa indugabos. Asin sa imong espiritu. Matugang yaw na po kita sa ikawalong aldaw, sa satuyang pag-andam, sa pagselebrar kang kapistahan kan satuyang mahal na patrona, Nuestra Señora di Katipunan. Asin ang aldaw na ini, aldaw para sa bukasyon, aldaw sa pagpamibi, para sa pagdakol kan bukasyon sa tuyang parokya, ini sa tabang asin intercession kan sa tuyang mahal na ina. Siring man ngunyan aldaw sa tuyang pinagseselebrar ang kapiyastahan ni San Marta, asin San Lazaro. So sa tuyang hagadon na kita gabos magkaigwaning mas hararom na pakikipagrelasyon sa satuyang kagurangnan. Matugang akontan sa itong mga kasalan, tangani magkani kitang magselebrar kan mga banal na misteryo. Ika na sinugo sa pagpaumay kan mga nagsusulsol, kagurangnan mahera ka. Kagurangnan mahera ka. Ika na nagdigdi sa pag-apod kan mga parakasala, Kristo mahera ka. Kristo mahera ka. Ika na nagtutukaw sa tuo kan Ama sa pagsurog sa mo, kagurangnan mahera ka. Kagurangnan mahera ka. Maherak man lugod sa to ang Dios na makakamhan, asin pakapatawadaan sa to makasalan. Daron kita sa buhay na daing kasagkoran. Amen. Kamurawayan sa Diyos sa kaitaasan. Kamurawayan sa Diyos sa kaitaasan. Asin sa dalang patuninongan. Sa sinasamba, ikaw bilang pamurahay, ikaw
Mamibi kita, O Diyos na makakamhan sa God paman, an sa imong aki nagkanigong pinadago sa harong ni Santa Marta. Oras na namimibi kami, nahulikan sa iyang pamibi, kaming maimbod na naglilingkod kay Kristo sa samong makapwa, magkanigong akuon mo sa harong na langit noon. Huli ka so Kristong kaguranan niya mo sa imong aki, na kay bamong nabubuhay, asin agahade, kasaro ka na Espiritu Santo, Diyos sa kapanahonan kan mga panahon. Pagbasa sa libro ni Propeta Jeremias. Sa kapinonan kan paghade ni Joaquim, aki ni Hosias, hade nin Huda, uminabot ang tataramon nin kagurangnan na an olay. Siring ang sabi nin kagurangnan. Tumindog ka sa patyo kan harong nin kagurangnan, asin taraman mo ang gabos na banwaan ni Huda, na madatong sa pagsambadian sa harong nin kagurangnan. Isabi mo ang gabos na ipagboboot ko sa imo. Dai ka mag-ina ni sarong tataramon, tibaad pa magdangog sinda. Asin magbakle hali sa maraot nindang dalan. Asin pagsulsulan ko ang karatan na pinag-iisip kong gibuhon sa inda, huli kan karatanin sa indang gawi. Taraman mo sinda, siring ang sabi nin kagurangnan, kunda ikamo maghinanyog sako, na maglakaw kamo sa dalan na ipinagbuot ko sa indo. Asin maghimate kan mga tataramon nin sakong mga surugoon, an mga propeta na kanayon isinusubol ko sa indo, alagad da inindo pinagdadangog. Gigibuhon ko an harong na ini, arog kaidtong sa silo, asin an banwaan na ini, isusumpa nin gabos na banwaan sa daga. Ang mga padi, asin mga propeta, patin ang bilog na banwaan, nadangog ang mga tataramon na ini ni Jeremias, duman sa harong nin kagurangnan. Nangyari na pakatapos pagtaram ni Jeremias, kan gabos na ipinagbuot sa iyanin kagurangnan, dinarakop siya kan mga padi, mga propeta, patin kan katawuhan na nagsarabi. Dapat kang gadanon. Ta daw ta naghuhula ka sa ngaran nin kagurangnan, an harong na ini magiging siring kan silo, asin an banwaan na ini tutunawon asin daina pag-eerokan. Kaya nagkasararo ang bilog na katawuhan tumang kay Jeremias duman sa harong nin kagurangnan. Tataramon kan kagurangnan. Salamat sa Diyos. Salmo responsorio ang simbag kan gabos. Huli sa dakula mong pagkamuot kagurangnan,
simbaga ako. Huli sa dakula mong pagkamuot kagurangnan, simbaga ako. Dakul pa sa mga buhok nin sakong payo, an mga nauungis sako na daiman nin dahilan. Labis pa sa sakuyang makakaya, an mga nakikiiwal sako na daiman nin katotoohan. Papagbayadon daw ako, kandai ko man hinabon. Huli sa dakula mong pagkamuot kagurangnan, simbaga ako. Huli sa imo, tinitios ko ang kamudahan. Kasupugan ang nakakatahob kan sakong lalawgon. Ako nagindayuhan sa sakuyang mga tugang, dai na ako midbid kan mga aki nin sakong ina. Huli, ta matutunaw ako nin pagkamuot sa imong harong. Huli sa dakula mong pagkamuot kagurangnan, simbaga ako. Alagad sa imo kagurangnan, namibi ako, sa panahon nin sa imong pagkaugay, O Diyos. Huli sa kadakulaan nin sa imong pagkaherak, simbaga ako kandanay mong pagtabang. Huli sa dakula mong pagkamuot kagurangnan, simbaga ako. Matindugpuan gabos para sa pagrukyaw kan Ebanghelyo. Kagurangnan mapasaindo. Asin sa imong espiritu. Pagrukyaw kan Ebanghelyo sinurat ni San Juan. Kamurawayan sa imo kagurangnan. Kaya dakul na mga Hudiyo ang nagdalaw sa magtugang na Marta asin Maria sa pagranga sa inda. Kan madangog ni Maria na nagdadangadang si Jesus, nagluwas siya sa pagsabat sa iya. Mantang si Maria nagpawalat sa harong. Sinabihan ni Marta si Jesus, "Kunyaon kadigdi kagurangnan, dai kuta na nagadan ang tugang ko. Alagad aram ko na maskingunyan, itatao sa imo nin Dios an anuman na hagadon mo sa iya. Mabubuhay liwat ang tugang mo," ang sabi ni Jesus. Nagsimbag si Marta, "Aram ko na mabubuhay siya sa huring aldaw." Nagsabi si Jesus, "Ako ang pagkabuhay liwat asin ang buhay. Ang nagtutubod sako, maski siya magadan, mabubuhay. Ang si isay man na nabubuhay saka nagtutubod sako, daina nanggad magagadan. Minatubod ka kaini?"
Opo, kagurangnan an simbag niya. Minatubod ako na ikaan Kristo, an aki nin Diyos na pinaghahalat na madigdi sa kinaban. Marhay na bareta nin satong kagurangnan. Pag umaw sa imo, Kristo, matuka po. Siring po kan gabos na padi, asin nagpapadi, dakula po ang papel ni Santa Maria sa sakuyang bukasyon. Alagad para sa ko na namundag asin nagdakula digdi sa nabwa, urog na namidbidan ko siya sa titulo na Nuestra Señora de Katipanan. Kan mga aki pa po kami, rumdum ko, katipanan na ang imahe ni ina na enot ming namidbidan, digdi sa simbahan, asin sa eskwelahan, dyan sa Central, saka sa Nabwa High School. Si ina na nakikipagtipan sa banwaan. Kaya kan nagpupuon pa sana po ako sa pagpadi, enot bilang relihiyoso, dangan bilang seminaristang diosesano, naging natural sa kuya na sa iya enot na magdulok sa paghagad nin mga kakaipuhanan na grasya, asin tanganing ipagkatiwalaan sa kuyang paglakaw sa pagsunod sa aki niyang si Jesus. Naghinghing po ako ki inang Katipanan, sabi ko, ina, tabangan mo po akong makapadi. Buot ko pong maglingkod. Tabangi man akong magin marhay, asin banal na padi. Inabot po nin 12 taon ang kabilugan kan sa kuyang formasyon, bago na ordinahan na diakono kan nakaagi pa sa ng Marso. Asin lambang pagpuli ko po digdi sa Nabwa, hali man ako sa Cagayan de Oro o sa Albay o sa Manila, nagahapit ako digdi sa satuyang simbahan, ki ina. Tanganing ipagirumdom ang samuyang pinag-ulayan. Aram ko po na daiman nakakalingaw an ina. Alagad sa kada pagpagirumdum ko sa iya, ipinapagirumdum ko man sa sadiri ko na maghinguwa arual daw, tadanay na yaon ang tabang kan langit. Hagad ko po sa indo, ngunya na aldaw, precisamente sa pagnubinata, na padagos na ipamibian sa tuyang mga padi, asin kaming mga nag-aandam para sa pagpadi. Mga tugang, sa kiisay po kita matanaw, tanganing igwa kitang aarugan sa buhay nin pagsunod sa kagurangnan. Ang Kristiyanong bukasyon, importanteng ipasabot, bako sa nang pagpadi, kundi man pag-agom, ang buhay relihiyoso, as in single blessedness. As in, sa inman sa mga iyan, kita inaapod kan mahal na Diyos, mayo kitang ibang tatanawon kundi ang buhay ni ina, asin kan mga banal. Si Santa Maria, iyo ang reyna kan mga santos nin Diyos. Dakulang tabang ang inspirasyon kan mga santo, ninhulita ang paarog ninda ang nagbubusol sa to, na mapakarhay ang satong buhay Kristiyano. Ngunyan pong aldaw, siring kan nasabi sa puon kan Santa Misa, ginigirumdum kan bilog na simbahan ang buhay ninda Santa Marta, Santa Maria, asin San Lazaro. Magturugang na mga amigo ni Jesus duman sa Betania. Padangat sinda kan kagurangnan, nadangog tangani sa mga babasahon kan nakaaging Domingo na nagdalaw sa harong ninda si Jesus. Mantang si Marta nasisibot sa paglingkod, ang tugang nindang si Maria nagtukaw sa pamitisan kan kagurangnan sa pagdangog kan sa iyang mga katukduan. Asin nadangog taman sa ebanghelyo ngunya na aldaw an manungod sa tugang nindang si Lazaro na nagadan. Namundong gayo si Jesus sa pagkagadan kan amigo niyang ini. Kaya sabi sa ebanghelyo ni San Juan, nagtangis si Jesus. The shortest verse in the scripture, John 11:35. Jesus wept.
Nagadan si Lazaro, alagad binuhay liwat kan kagurangnan. Sabi ni Marta, kagurangnan, kunyaon kadigdi, day kuta na nagadan ang tugang ko. Nagsimbag si Jesus, Marta, mabubuhay liwat si Lazaro. Ako ang pagkabuhay liwat, asin ang buhay. I am the resurrection and the life. Ang nagtutubod sa ko, maski siya magadan, mabubuhay. Ang si Isay man na nabubuhay, saka nagtutubod sa ko, daina ng God, magagadan. Mga tugang, iyo po ini ang satuyang pagtubod, na ang satong mga bukasyon, iyo ang satong aagihan, pasiring sa kabanalan, asin sa langit. Our vocation is our pathway to holiness, our pathway to heaven. Kaya anuman po ang mga pagbalo na inaagihan tangunyan sa buhay bilang padi o bilang religyoso, bilang agom, bilang naglilingkod sa pamilya asin sa komunidad, dailugod kita makalingaw na ini ang nagpapabanal sa to. Danay na magin makinuyog-kuyog sa kabutan kan mahal na Diyos. Si Santa Maria, espesyal ang nagin bukasyon. Minimidbid siyang arka, kaban kantipan, Ark of the Covenant. Sa iyang tulak namundag ang tataramon nin Diyos, ang bago asin danay natipan. Asin si Santa Maria, danay na nagin makinuyog-kuyog sa kabutan kan Diyos. Puon sa pagbareta kan anghel, sagkod sa pamitisan kan krus, asin sagkod sa pagsakatan sa iya sa langit. Katakod kan buhay kan ina, an buhay kan sa iyang aki. Kunhain an puso ni Jesus, yaon man duman an puso ni Maria. Arog po kaini an imahe kan sa tuyang mga bukasyon, danay na nagdudupil ki Jesus. Takun si blag ki Jesus, mayo kitang kusog, mayo kitang paglaom. Hagadon ta sa misang ini ang grasya nin pagiging dayupot sa kagurangnan. Siring kan pagiging dayupot ni ina, asin kan mga banal. Bangunon lugod kita kan Diyos kung nagluluya ang satuyang pagtubod. Asin anuman ang satong pangapudan sa buhay, magiman lugod kitang dayupot na mga parasunod ni Jesus. Hinghingan ta si inang katipanan, ina, tabangi man kaming magin marhay, asin banal na Kristiyano. Amen. Sa kapistahan ni Santa Marta, girumdumunta ang mga taong arualdaw naglilingkod sa to. Hagadon ta sa Dios na bendisyonan sinda, asin warasan ni mga biyaya na maninigo asin dapat sa inda. An sa tong simbag, kagurangnan, hinanyugaan sa mong pamibi. Kagurangnan hinanyugan sa mong pamibi. Tanganing ang gabos na naglilingkod sa simbahan, magin mga dayupot na disipulo ni Kristo sa tataramon asin sa gibo. Ipamibi niya to sa kagurangnan. Kagurangnan hinanyugan sa mong pamibi. Tanganing anyaon sa serbisyo publiko, mag-utob kan sa indang mga katungdan, sa espiritu nin pagkamuot asin paglingkod, mamibi kita. Kagurangnan hinanyugan sa mong pamibi. Tanganing siring ki Santa Marta, magmatinao kita sa pagdaranin kaugmahan asin kaginhawahan sa mga pinaniwala sa satuyang pangataman, mamibi kita. Kagurangnan hinanyugan sa mong pamibi. Tanganing ang mga naghihelang asin mga gurang, atamanon asin tabangan kan sa indang mga pamilya asin katuod, mamibi kita. Kagurangnan hinanyugan sa mong pamibi. Tanganing ang mga gadan na paratubod na naglilingkod sa buhay na ini,
mag-ani kan bunga nin sa indang kaygosan sa langit, mamibi kita. Kagurangnan hinanyugan sa mong pamibi. Sa hilom, ipamibitaan sa tong personal na mga kahagadan. Kagurangnan na Dios, warasan sa mo ang espiritu nin paglingkod, an sa mo yang buhay asin trabaho, magin mabunga para sa kadaklan, sa linilingkodan niya mo, siring ki Santa Marta, uli ki Kristo na sa mong kagurangnan. Amen. Matuko po. Sa sarong pagbareta ipinasapot, kung ano sa imo ang ipinagbubuot, nakuhanan na kayo kanenot, asin pinagpuro-puro, magigitang ka asin mga sa Diyos ipinaubayan sa diri, asinan mga masunod na mangyayari. Initaas ang gabos na pagkatakot, iwinalat sa iyong mga kamot. Panokan Espiritu, ikanagsabi, uyaan o rihipon kang kakurangan, mangyari susuksa sa iyo. Matindog po. Magpamibi ka matugang, tanganian sa kuwasin sa idong atang, magkanigong akuan kan Dios sa mang makakamhan. Akoon manlugod kan kagurangnan na natam sa imo mga kamot, para sa kamawan asing kamarawayan kan siya ngaran, para man sa pagpakinabang nyato asing kambilog niyang banal na simbahan. Kagurangnan kaming naghaharubay kan sa imong ngalasan ki Santa Marta, mapakumbabang namimibi sa imong kahalangkawan, nasiring na ansayang paglingkod din pagkamot, maging maninigo sa imo. Ang mga atang kan sa mong paglingkod, makabalik man na maninigo sa imo. Uli ki Kristo na sa mong kagurangnan. Amen. An kagurangnan mapa sa indo. Asin sa imong espiritu, Itaas ang mga puso. initaas minas sa kagurangnan, Magpasalamat kita sa kagurangnan sa tuyang Diyos. maninigo asin dapat. Totoong maninigo asin dapat matano sa sinakakaligtas. Nadanay asin minsan sayin magpasalamat kami sa imo kagurangnan, banal na Ama, Diyos na makakamhan na daing kasagkuran. Sineselebrar ka sa katiripunan kan mga santos, asin sa pagkorona kan sa inang mga merito. Kinukoronahan mo an sa imong mga balaog, tinatawan mo kami nin panalmingan sa indang pamuhay-buhay, para pakinabang sa indang pakikisumaro asin tabang sa pagpakiulay ninda para sa mo. Tanganing naparigon kan siring kadakol na saksi, kaming dainadaog, magmadali pasiring sa padumanan, asin makamtan mi kaiba ninda ang daing kupas na korona ning kamarawayan, uli ki Kristo na sa mong kagurangnan. Kaya kaiba kan mga angeles asin arkangheles, kaiba man kan dakulo na katiripunan ni mga santos, nag-awit kami sa imo nin himno nin pag-umaw, daing tapos na nagsasabi.
Kagurangnan, ikanagadan banal, burabo ding gabos na kabanalan, kaining maatang namimibi kami. Pabanalakan ang bon kan sa imong espiritu, tanganing para sa mo maginhawa kasindugo, kan sa mong kagurangnan na Sesu Kristo. Kan siya sa rugaring niyang buot, pinasaluiban sagkod sa pasyon. Nagwa siya nin tinapay asin pagpasalamat. Binaki niya asin tinaos sa iyang mga disipulos nan sabi, magako kamugabos asin magkakan kaini. Tainian sa kuyang hawak na idudulot para sa indo. Siring man pakapamanggi pagkuanya manin kalis asin girari pagpasalamat sa imo. Tinaw sa mga disipulos nan sabi, magako kang mugabos asin mag-inom kaini. Tayo na yung kalis kan sa kuyang dugo. Kan bago asin danay natipan na papabuloson para sa indo asin para sa dakol. Sa pagpatawad kan mga kasalan. Inipag-ibo nindo sa pagrumdum sako. Misteryo kan pagtubod. Kaya kami na nagroromdom kan sa iyang pagkagadanas si pagkabuhay liwat, nagdudulot sa imo kagurangnan kan tinapay nin buhay, asin kalis ng kaligtasan. Napapasalamat at pinapagkanig mo na mag-atubang, asin maglingkod sa imo, asin nakikimahera kaming nag-aarang, na kami nagpapakinabang kan hawak asin dugo ni Kristo, pagsararoon kan Espiritu Santo. Girumduma kagurangnan ang sa imong simbahan na nakalakop sa bilog ng kinaban. Tanganing malubos mo siya sa pagkamot kay bakat sa mong Papa si Francisco, kan sa mong obispo si Rolando asin kan gabos na klero. Siring man, girumduma sa iyong pagkaherak ang sa mga tugang na nagturog sa paglaom kan pagkabuhay liwat asin gabos na mga gadan. Dangan ako asinda sa liwanag kan sa imong lalawgon. Kay raki kami gabos, namimibi kami, tanganing kaiba ni Santa Maria, Birhen Anak ang Diyos, ni San Jose na sayang esposo, ni Santa Marta, ni San Lazaro, asing gabos na apostoles, asing gabos na santos, na kaidupan na kapagayagaya sa imo, magkani gumagin kay ras, kan buhay na daing kasagkoran, mag-umaw asin magpamuraway sa imo siring man, huli sa aki mong Sesu Kristo. Huli sa iya asin kaiba niya, asin sa iya, sa imo Dios amang makakamhan, sa pagkasaro kan Espiritu Santo, ang gabos na kagalangan asin kamurawayan, sa gabos na kapanahonan kan mga panahon.
Awito niya to ang pamibi na itinukdo sa to kan sa tong kagurangnan. Agawa kami sa gabos na maraot, namimibi kami kagurangnan, warasan sa madaw niya mo ang katuninungan, tanganing kaming natabangan kan sa imong pagkaherak, magindanin na taling ka sa kasalan, asin man ligtas sa gabos na kapurisawan, mantang kami nagahalat, kan maugmang paglaom asin pagdatong, kan samong paraligtas na sa Jesucristo. Yesu Kristong kagurangnan ni ka nagsabi sa imong apostoles, katuninungan iwinawalat ko sa Indo, ansa kong katuninungan itinataw ko sa Indo. Aray pagilingan sa mga kasalan, kundi pagtubod kan sa imong simbahan, asin papagkanig ko na siya mapatuninong asin magkaburunyog, sosog sa imong kabutan, ika na nabubuhay asin nagahade sa kapanahunan kan mga panahon. Amen. Ang katuninungan kang kagurangnan, danay namapas sa Indo. Pasin sa imong espiritu. Magpatinaraohan kamo nin katuninongan. Peace be with you. Amen.
Uya ang kordero kan Diyos ay nagpapara kan mga kasalan kan kinaban, paladan ang mga inapod sa pamanggi kan kordero. Kagurang nan baka kung maninigo ni kamagdagos sa sakuyang harong, alagad magtaram ka sana asin na sa kong kalag, mauumayan. Liwat bago ang pagkumunyon, pagirumdum po na halion muna ang face mask bago buksan ang kamot asin mag-ako kan banal na komunyon. Hawak ni Kristo, Amen. Isa'y bituon sa kadagatan na nagigiya sa manlalakbay. Isa'y liwanag sa kadikluman na minadanag sa kinaan. Sisayan liryo sa kagubatan, pinaurog makagayon ang burak niya. Virgen Maria, panonin grasya, inang mamumukton, daing iba. Bituon sa kaagahon, dugaan aldaw, ng pagbuhos. Sisayan reyna sa kalangitan, urabot ipagkamot sa akikya. Virgen Maria, panonin grasya, inang mamumukton, daing iba. Sayang reyna sa kalangitan, urabot ng pagkamukot sa aking Virgen Maria, panoning grasya, inang mamumukton, daing iba. Inang mamumukton, daing iba. Isa'y bituon sa kadagatan na nagigiya sa manlalakbay. Isa'y liwanag sa kadikluman na minadanag sa kinaan. Sisayan liryo sa kagubatan, pinaurog makagayon ang burak niya. Virgen Maria, panonin grasya,
Mamibi kita. Kagurangnan, anba na pag-ako kan hawak asin dugo kan bugtong mong aki, maglikay samo sa gabos na nalalapang bagay, tanganing sa paarog ni Santa Marta, magtalubo kami sa udok na pagkamot sa imo sa daga, asin magugma sa danay na pagkahiling sa imo sa langit, huli kay Kristo sa mong kagurangnan. Amen. Maliod ang gabos para sa pamibi sa ikawalong aldaw, kinuha sa Senyora di Katipanan. O inang mahamison na dainadigtaan ning kasalan na orihinal para surog kaining banwaan, an sa imong mahal na ngaran, kaginhawahan asin magpapaumay sa muya. Inapod mi ikang birhen nin Katipanan, huli takan uminabot sa samong banwaan, an mga kahilangan, ika an buminulong asin nagpaharayo kayan sa muya. Kay raking kaming bulong nga giraray, umahal na ina, urog na anhelangin sa mong kalag. Na iyo ang kasalan, nakakagagabat asin nakakaulang, kandi pag-abot tulos kang grasya nin Diyos sa muya. Hagaran kami sa imong mahal na aki, kan kapatawaran kan sa mong mga sala. Asin tawi kami, nin kusog asin bagsik. Sa pakilaban sa mong makaiwal, ini hinahagad mi sa ngaran ni Kristo na sa mong kagurangnan. Amen. Ave Maria, pano kaning grasya, ang kagurangnan yaon sa imo, pinaurog ka karay sa mga babae gabos, asin urog pakarayan sa iyong mahal na aking si Jesus. Santa Maria, Ina kan Diyos, ipamibi mo kaming mga parakasala, ngunyan asin sa oras kan samuyang kagadanan. Amen. Matindog po ang gabos. Salve Regina, Mater misericordiae, vita dulcedo, et spes nostra salve. A te clamamus, exules filii Eve, a te suspiramus, gementes et flentes, in hac lacrimarum vale. Ea ergo, advocata nostra, filos tuus, misericordias oculos, ad nos converte. Et Iesum, benedictum fructum ventris tui, nobis post hoc exilium ostende. O clemens, O pia, O dulcis Virgo Maria. Ora pro nobis Santa Dei Genitrix. Ut dignipitiam promissionibus Christi. Oremus omnipotens sempiterni Deus, qui gloriosi Virginis Mater Mariae posit animam, ut dignum filita habitaculum epicemiretur, Spiritus Sancto parante preparasti, daut cuius commemoratione leitamur, eius pia intercessione ab instantibus malis, et a morte perpetua liberembur, per Christum Dominum nostrum. Amen. Matukaw po kita. Bago ko po ito ang huring bidisyon, sa ko ilang pong pagpapasalamat sa mga imbwelto ngunyan aldaw, sa nobinaryo sa ikawalong aldaw,
inipuan aldaw para sa bukasyon, asin ang mga devotees tang haling barangay, San Miguel, asin Santiago Old, asin ang mga operers ngunyan, mga members kang Napasema o Nabwa Priest and Seminarians Association, Siriman and Apostleship of Prayer. Hopefully may Knights of Columbus kitang yaon digdi. And then of course, sa tuyang pasalamatan ang sa tuyang diakono ngunyan na iyo ang nagpredikar, na destino po ngunyan sa Manito, sa Albay, si Jem Penetrante. Palakpakan nato siya. So nagkataon po na ngunyan aldaw kan bukasyon, kaya maray man po na siya ang nag-preach ngunyan, nag-share. Asin padagos po kitang magpapamibi para sa pagdakol kan bukasyon digdi sa Nabwa. Although igwa po kitang mga high school, tulo po ang high school ta, mayo po kitang theologians o nasa advanced stage kang formation. Kaya medyo kuyang kitang ngunyan, mayo pang mga ini-expect na o-ordinan in the near, at least in the next 5 years. Of course, si Jem o-ordinan maybe in a year's time. So padagos kitang magpamibi para sa indang perseverance na magkaigwa kita ng mga mahigos, banal, asin mga tunay na mga parishioners niya to na mag-consider kan paglaog sa buhay religyoso asin sa pagpadi. Ang apostleship of prayer po, yan ang linalauman ko na padagos na ibabalis sa indong pagpamibi, ang pagdakol kan bukasyon, asin ang perseverance man kan sa tuyang mga padi urog na itong mga tagasadi na buwa. Matindog po kita. An kagurangnan mapasaindo, asin sa imong espiritu. sa tabang asin intersesyon kan sa tong mahal na ina, Nuestra Señora di Katipanan, bendisyonan kita kan Diyos na makakamhan, ang Ama, asinan Aki, asinan Espiritu Santo. Amen. Tapos na ang misa, lakaw kamo sa katuninongan ni Kristo. Salamat sa Diyos. Palakpakan niya to ang sa tong mahal na ina. Viva la Virgen! Viva. Viva Nuestra Señora di Katipanan! Irokyawi ng Birhen na inang katipanan, ansikong kaakian, minatulog ng aral, makawiwiling ina, kan panwaan minapwa, surugan kami bayan, iligtas sa orasan.
asin Espiritu Santo. Amen. Amen. Madya Espiritu Santo, panuaan puso nin sa imong mga deboto, asin palaada sa inda an sa imong pagkamot. Itaw mo sa mo an sa imong espiritu, tanganing ang gabos, mahaman, asin mabago ang kinaban. O Diyos, huli sa liwanag kan Espiritu Santo, paliwanagon mo ang puso ning gabos na binunyagan, asin itugot mo sa samo, na huli sa pasabong kan Espiritu Santong iyan, magkamit kan balaog ning kadunungan, huli Kristong kaguranang niya mo. Amen. Pagsulsol. Diyos na daing katapusan, marahayon na daing sagkod, kamian para kasala, na orog karaot, naglapas kan sa imong katugunan, nagsususol kami nintudok sa buot, na daing na magkakasala liwat. Magbabago na kami kan sa muyang pagkabuhay, magkukumpisal kan gabos na sala, magpapakumbaba sa imong atubang, huli kan sa imong pagkamumuton, asin pagkamaherakon sa imong mga linalang. Amen. O Maria na ipinangidam dain na naolakitan nin kasalan na orihinal, Ipamibi mo kaming mga minadulog sa imo. pamibi sa gabos na aldaw. Maugayon na Diyos amanin pagkaherak, huli sa pagkamot mo sa mga tao, binuot mo na ang sa imong bugtong na aki manitawo. Asin ipangidam ni Birhen Maria de Katipanan, an nagtios kan gabos na sakit. Kaya ngani amang maheherakon, nakikimaherak kami sa imo, natawan mo kami nin grasya, siring man sa imo o mahal na Jesus, akoon mo lugod ining dulot mi sa imong mahal na ina. Nuestra Señora de Katipanan, ikaman o mahal na Birhen, buot ming orekyaw sa langkaw na tinyog, nan ngaran na ini nakakabawas kanggutan nin Diyos, asin nakataong kapatawaran kan samong mga kasalan. Nagangayo-ngayo kami sa imo, natawan mo kami kan grasya na samong hinahagad sa nobenang ini, kun igo sa buot nin Diyos na sa imong kaumawan, asin sa ikakarahay nin sa among kalag. Amen. Amen. Ikawalong aldaw. Kabtang kan historia. Kan mga taon na 1714, 1723, 1761, 1703, namo ko asin kan 1767, 1902, nagkahelang ning kolera, nagkahelang ning trangkaso, kan 1943. Kan 1917, sangkod kan 1919, nag-abot na helang na trangkaso, na si mga gadan pinapatos na sananin banig, asin inilunad sa pamaba, paghale sa baryo, sangkod sa Campo Santo. Asin sa dakol na marhay na daina nin nagigibo nin kabaong, ataol, tapuno na puro na maray may helang, asin sinagdadarakan gadan, pagpuli may helang naman. Kayaan mga tao nakimaherak sa Diyos, asin ki Santa Maria, Birhen ning Katipanan. Tara o minuntok na si helang. Pamibi, o inang mahamison na dain na digtaanin kasalan na orihinal, para surog kaining banwaan na an sa imong mahal na ngaran, kaginhawaan asin pagpapaumay sa muya, inapod mi ikang Birhen ning Katipanan, hulita kan umabot sa samong banwaan an mga kahilangan, ikaan buminulong asin nagpaharayo kailyan sa muya. Kay raki kaming bulong nga giraray o mahal na ina, urog na anhelang nin sa muyang kalag, na iyo ang kasalan na nakakagabat asin nakakaulang kan di pag-abot tulos kan grasya nin Diyos.
sa moya. Hagaran kami sa imong mahal na aki, kan kapatawaran kan sa mong mga sala. Asin tawi kami nin kusog, asin bagsik sa pagbiaglaban sa samong mga kaiwal. Amen. Ave Maria, pano kaning grasya, ang kagurangnan yaon sa imo. Paladan ka sa mga kababaihan, asin paladan ang sa imong pupunan na si Jesus. Santa Maria, Ina kan Diyos, si pamibi mo kami ngunyan, sagot sa pangyagdan niya mo. Amen. Ave Maria, pano kaning grasya, ang kagurangnan yaon sa imo. Paladan ka sa mga kababaihan, asin paladan ang bunga kan sa imong pupunan na si Jesus. Santa Maria, Ina kan Diyos, si pamibi mo kami ngunyan, sagot sa pangyagdan niya mo. Amen. Ave Maria, pano kaning grasya, ang kagurangnan yaon sa imo. Paladan ka sa mga kababaihan, asin paladan ang bunga kan sa imong pupunan na si Jesus. Santa Maria, Ina kan Diyos, si pamibi mo kami ngunyan, sagot sa pangyagdan niya mo. Amen. Huring pamibi sa gabos na aldaw. Girumduma o magayon na Birhen Maria, inanin katipanan. Nasagkod ngunyan dai panadangog na ansi isay man na mapaalaw sa imong pag-ampon o huminagad kan sa imong pagtabang. Pinabayaan mo, kaya nganit nagsasadol kami sa imo Birhen Maria nin mga birhenes, asin inami man. Sa atubang mo, nagngangayo-ngayo, asin nakikimaherak kami. Hare baya pagsikwalan, ina nin Diyos ang samong pagngayo-ngayo, at ang ngani ipakita mo sa muya, ang sa imong pagkamaugayon, asin dakulang pagkamaherakon, sa paghinanyog, pangatamanam sa mo asin pagtautulos kan sa imong samong hinahagad. Amen. Amen. Gosos. Can 1711 lumininog min mapuri, katakutan labi-labi tao sa banwan na ini. Guminak itong daga ang takot dai kawasa kan mga tao sana ba kahandalan na dakula. Haloy na dai na untok itong mapusog na linog. Katakutan uminurog linsi mga tao gabos. Naisipan ninda ka ito luminuhod sa sagraryo, sa tubangan nagayo ni Jesus sa sakramento. Ibukan ka magurangan, sindangan inapaalaw. Sa Birhen ina, taang mahal, para surog na dalisay. Nangagnayo-ngayo sinda, kina Santa Maria, nakon linog iuntok na sa pagngayo-ngayong urog na udok sa saindang buot. Tulos itong dinamog ni Maria
sa pagtipan ginibunang. Maski aki sa tulak pa, sa pagtipan kaiba na. Sa taon-taon madulot, sa birhen kan mga limos, sa paghirumdom ng gayon, kan sa indang pagkasurong. Kanining banwan abuton, sa panganibnin pandoron. Ubos na si pananong, tao daing anihon. Ang Birhen mahal na ina, iyo na herak sa tuya. Inilikay ining banwa, sa panganib na dakula. Kanining banwabutan, kan ba may kapusugan. Si tao takot ng maray, ninuli sa kararuman. Iniyong mahal na ina, nagdarang ugay sa tuya. Ilinigtas ining banwa, kadtong mausog na baha. Kan banwan na iniho, inabot nin mga bagyo. Makusugon na totoo, takot na si mga tao. Ang mahirapan na ina, iyong na ampun sa tuya. Inagaw niyan banwa, katong piligrong dakula. Sa banwang ini nangyari ang pagkasulong labi-labi. Si katakutan mapuri, nin si mga tao digdi. Ang maugayon tangina, iyong nagtabang sa tuya. Ipinangalan ang daga, pag-alaman na dakula. Kanining banwabutan, kaito tigutuman. Turutong si katinamnan, huli sa init nin saldam. Ang banwa pinauranan, dai kita pinabayaan. Aninatang sinanglitan, ginawa nin katinamnan. Kan umabot ang pagdiklom, kastigong urog karigon. Huring nagtugaan mayon, din Diyos na sa tuyang puon. Si mga
kan nasabing kadikloman. Uranin ka po, asin baybay, abo sakod kalayo man. Anarayon tangina, anangataman sa tuyang. Pinaliwangan ang banwa sa harap niyang dakulang. Ining banwa kanabutan, kaitong mga kahilangan. Dakul si mga naagadan, takot na si katawan. Anmaban sayon tangina, daisa to nagpabaya. Ang kasakitan pinara, nagtuninong ining banwa. Ang nag-aging duwang gera, nakalikay ining banwa. Ninhuli sa tabang niya, ang gabos na ginawa. Kaya di ta malingawan, naarangon pamibian. Nganing sa tong itaman, ang biyayang karahayan. Sa linog na makusugon, ining banwa nagawon. Sa giraray rinurumdum, katipanan kan panahon. Anak kabanugan, inutok nagiraray. Suruga kami nin maray, kami man mapamuraway. Kami man mapamuraway, nasa mo nagataman. Antipona. Pinaurog karahay o Maria na nangidam kan kaharohalang kaweng aki nin Diyos na kagurangnan. Urog karahay sa gabos na mga babae sa ibabaw nin daga. Ikaan kamurawayan nin Jerusalem, ikaan kaugmahan nin Israel, ikaan kaumawan nin samuyang banwaan. Pamibi, O Diyos na malinigon, na pagpangidam sa mahal na birhenin katipanan, inandaman mo nin maninigong erokon ang sa imong aki. Iniligtas mo siya sa anuman na dikta, huli sa pagkagadanin sa imo mansanang aki. Nakikimaherak kami na sa tabang niya malinig kaming makaabot sa imo. Huli ki Heso Kristong kagurangnan niya mo, sa imong aki na kaiba mo nabubuhay asin naghade, kasaron in Espiritu Santo, Diyos sa panahon na daing kasagkoran. Amen. Pagbabago nin pagtipan. Aman niya mo sa langit, ikaan sa muyang Diyos, kami an sa imong banwaan, nagmimidbid asin nagtutupod sa imo bilang sarong Diyos na makakamhan.
kabibo nin langit asin daga. Asin ki Heso Kristo na sa imong bugtong na aki, nahuli sa pagtubos sa muya, nanitawo, ipinangaki ni Birhen Maria, nagadan, nabuhay liwat asin suminakat sa langit. Siring man minatubod kami sa Espiritu Santo, nakagurangnan, nakagtaonin buhay sa simbahan na saro, banal, katoliko asin apostoliko. Ama, uya kami ngunyan bilang sarong banwaan na sa imong pinili. Sa tubang kan mahal na Santissimo Sacramento, asin ladawan ni Inang Katipanan. Sa mong ginigirundom asin binabago itong pakikipagtipan kan sa mong kamagurangan kan Hulyo 28, 1711. Kaya Ama, kami nanunugangon yan na ipagsasaysay niya mo ang sa mong mga kapag-arakian ang istoryang nangyari ka itong taon 1711 kan sa imong ipahiling ang sa imong dakulang pagkamot asin pagkaherak sa samo. Nasamuyang pagpipistahan taon-taon si Inang Katipanan sa paagi ning pasasalamat sa banal na Eucharistia sa paghinapos kan bulan na Hulyo na mag-aatang kami nin limos asin tinagba tandanin sa mong pagpapasalamat kan sa imong ugay na sa mong asin pagmalasakit kan pangangaipon in simbahan, siring man kan pag-uswag kan pagtubod na Kristiyano. Sa samong pakikipagtipan sa imong ngunyan, liwat na sinasakop asin iniiba niya mo ang samong kapag-arkian, asin itong mga maabot pa sa banwaan na ini, siring sa gainibo kan samong mga kamagurangan kan mga nakaaking taon. Sa mong ipinapamibi asin ipinapakimaherak na inilugod maging banal na tradisyon sa banwaan ni Nabwa. Papagdanayon lugod ini para sa kabanalan nin gabos asin sa imong kamarawayan, ngunyan asin sagkod paman. Amen. Awiton ta po ang awit ki Inang Katipanan. Yawi ng Birhen, na Inang Katipanan, at siyong kaakian, pinatulog na aran, makawiwiling na, at banwaan ni Nabwa. Surga kami bayan, iligtas sa orasan. Virgen Maria, Virgen Maria sa mong ina, bendisyonin kami bayan. Virgen Maria, Virgen Maria sa mong ina, bendisyonin kami bayan. Ampunan ba
Santo. Amen. Viva Nuestra Señora de Katipunan. Viva! Salamat po.